now we're about to go live, guys. Saba ku YouTube. So lokume kangwa ho lo zena ya kuvusa yo kubekelisa. Cause siya ba ibuyela khona ukubona naye. Ayibuyela poster ayo. Ayibuyela waziwayo. So siyacela so explain akusasa. I don't want to change.
Gostou? Não joga, que é o Rick aqui, não vai ser real. Ouça! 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 Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ao fim da vitória, aí já vai ser ótimo. Amen.